94.9. Wassalaamu alaykum. Nangu kul kaŋ ra war go, alwakto to war alhabarey se Soŋay Šeni ra. Ne da Gaawo gundo ra, meehawo ma sinti hõ za du go jirbi taacanto ra, amma šendey dumi kul si no kaŋ meehawkey i si a ra nuuna konno hundey ka tonton jinawey hundey kaŋ nda meeferma ga te ngey šenda yoobo ra. Noodin da Mopti laama ra Bankass, zaara dankawyaŋ kaŋ koy kaŋ ngey donsowey ga boro fo a jango hundo, a dallo manti kala nanguro kaŋ ra donsowey ga sonkom. I ma hin k'i tunandi hala ngey ma hin ka sonkom ka boori kaŋ ra miɲey kul taalaahu i ma hin ka faala ngey se. Noodin da Gooma kura, za hano kaŋ ra i na G5 Sahel gorandi, kaŋ fo go no kaŋ i na tabatandi noodin ra, woodin ra borey kaŋ koy sonkom i n'i tahammandi nda burburyaŋ kaŋ se i ga ne prime, primey din borey kaŋ go noodin ra, i ga maa day haya kaŋ se i ga ne prime. Cad zaara dankey kaŋ go nanguro da Mali, Burkina nda Niger nda hirro nda care game ra kaŋ bifo da i n'i samba, bi ngey hi kaŋ zigi guuru laala boŋ borey hinka i jaŋ ngey hundey. Wirci laala kaŋ se i ga ne Covid, konda kaŋ ga huuganda nga lakkaliyano nda nga sijjaliyano, boro 1641 kaŋ i na ngey kurey guna, boro 129 ga ti borey kaŋ ga wircizo bangay, boro 49 hay du baani, boro gu i jaŋ ngey hundey. Wey ga cabe kaŋ sanda wircizo hala sohõ a go no, borey ma lakkal, i ma ngey boŋ jajabu, taka kaŋ nda i ga hin ka ngey boŋ hallasi wircizo ga. Borey ganda Abdullahi Ibrahim Polo Costa Gola gay maaɲo, Yusuf Meyga care no. Ir ga sinti nda diyawtaray kaŋ go ir kabey cire Société Énergie du Mali SA nanguro da Gaawo gundo ra. I ga bayrandi Gaawo nda nga laama se waani-waani haya kul kaŋ ga te borey kaŋ ga nuuna ka goy, kaŋ goyyaŋ kaŋ ngey g'i te noodin da centrale thermique ra. Woodin se, suba hando jirbi 17 ra, nuuna a ga ne ka leti guuru 8, ha koyne furo guuru 9 nda care game ra. Goyey kaŋ ngey g'i te hala day i cahã ka ben, nuuna a ga willi nga taka zeena ga. Woodin ra i ga ceeci haya kul kaŋ ga te ngey se takasiney ga, i ma yaafa care-caranta te ngey se. Wo dallo manti kala hala binde hasaru fo tana a ma si hin ka koy te ngey guurey tanjo ra. Iri ga sinti nanguro da Gaawo gundo din na har war se meehawo jirbi taacanto ga iri go hõ zaaro. Laasaabuyaŋ banda ga waati kul kaŋ meehawo go ma za ha ka, jinay kul kaŋ dala fonda ga deendi, a kul hala meehawo hundey sinti, borey kaŋ nanguro da Gaawayzey no, Gaawo si go no, kala i ma haya kul te hala binde i ma hin ka haya daŋ woodin boŋ. Woodin ra, nangu kaŋ a ka laasaabu goy do go no kaŋ ga hima ka huuganda woodin, kaŋ i jina manti kala meehawo hala a ga za ha ka, i ma hin ka laasaabu te yoobo ra ka bay kaŋ hayey kaŋ no borey ga muraadey, kaŋ nda i ga hin ka meehawo te ka boori, yalla i ga yahadar yoobo ra, i go maamalakey kabey cire, i ga te haya kaŋ sanda i ga hin ka borey ka meehaw hala waato ma ben, woodin a ga hima ka tendi. Woodin da banda alhukumo mo, i ga doona waati kul jinawey kaŋ go yoobo ra, wey kaŋ se i ga ne les produits de première nécessité, i ga a dadu kayandi i se kaŋ nda i ga hima ka day, kaŋ dayma din a si hima ka bisa ga. Amma wey kul taalaahu nda nka k'i daŋ kokonda ra, nga di kaŋ Affo kulu taalahu nga dogo si no kokanda. Zama bi fo di wo da, da huilo bidoŋo a laara 400 ha koyne furo 500. Hõ zaaro nanguro Gaawo ra, da huilo bidoŋo a ga laara 1000. Walla boroyaŋ kaŋ iri n'i dadabi, iri na taami daŋ ka ci do kaŋ mana bangay, mangay jindey n'i se, amma i n'iri fahamandi ka bayrandi iri se kaŋ sanda miso, a manti kala boro fo kulu taalahu n'i ziiba se nga ceeci. Wo-din la da huilo ba ka daray, boroyaŋ go no kaŋ a g'i kone, i go ma loodu cigi nda zaari ga ka jina te Ɲamay wala Bamako se, zama dalilo manti kala nanguro din nga ra i ga hin ka du a ra wo kaŋ i ga ceeci. A ka ka gar boro follokey na n'i za, suba ngey no nda n'i hã, i ga ganda kar kaŋ sanda ngey ti Gaawayzey, haya kulu kaŋ ngey ga ceeci Gaawo se ngey ga ceeci. A ka ka gar meehawo handol hormanta wo kaŋ iri go, ba ni almaano nin ka day nda šen day, waato ti wo kaŋ la nga hima ka miiɲo kaŋandi, hala talkey i ma hin ka meehaw lakkal kanay ra, i ma hin ka gaarmay. Miso a ga cindi taka wo da, wala a ga ne ka barmay, haya no kaŋ inshallah iri ga lakkal daŋ a se. Iri ga jina te no-din da banka sinna alwarsa alhabarey boŋey ra kaŋ sanda koyrayzey kaŋ na ngey malfo ize hala binde ngey ma hin ka kay koyra se waani waani donzowey konda kaŋ se i ga ne Dana Amasoko. Wey kaŋ go komino ra kaŋ se i ga ne Kulugo, boroyaŋ te kaŋ sanda i ka ka kaŋ i ga. I si kala hiiyaŋ nda mootoyaŋ ga. I na malfa feeri ga, dalilo manti kala nanguro hirro kaŋ i go, haya no kaŋ da i hin ka donzowey din tunandi a ga, a ga kate sotol kala nangur booboyaŋ ngey hura dogey i ma faala ngey se no-din da Mopti lamar. Wangu konna banda ga borey din i hin ka willi, amma borey kaŋ ga kaŋ boro fo a jaŋ ga hundu. Yalla borey wey kaŋ ni hakoy, i ma koy soolu haka, borey kaŋ i dira k'i naŋ mo, macin ti soolu ma kaŋ i ga za hala borey din ga ye ka te. Miso iri ga lakkal daŋ a se. Iri ga cindi Mali gama kaana follaka ra. Koyra go no kaŋ se i ga ne Gumakura, kaŋ si kala Jabali se kilo 35 alkatar. Koyra din, za hano kaŋ la G5 Sahel a goro ganda. Nangur no kaŋ ga da i na soojeyaŋ sonkomanda ra kaŋ Mali ize no, G5 Sahel kabo da cirey ga alhaadin. A dalilo manti kala nangur no kaŋ ga mo a ga hima nda lakkalyaŋ, zama borey kaŋ ga zaara daŋ kay torca, waati booboyaŋ nangurey din da i ga huru ka te Mali gama kaana ra. Borey din kaŋ i n'i sonkomandi, i bayrandi i se kaŋ i gonda hayayaŋ kaŋ ga tonton g'i bana ga wey kaŋ se i ga ne prime. Amma za hano din hala hõ zaaro, alhabarey kaŋ ga iri kabey cire ga cabe kaŋ sanda borey kaŋ ga sonkom no-din la, primey din i ga ma di haya kaŋ ti prime. Wo-din la, primey nda ni laasaabu boro fo kulu taalahu, 4000 no i ga a kayandi mana zaaro ra. Ne ka koy hando ga 120 boro folloku, kaŋ mana ti ni handu bana. Amma wey kulu taalahu i ga fatta. Alhabaro ga cabe kaŋ boroyaŋ go no kaŋ da i si musay da, borey hundey kaŋ maaɲandi i ga fatta i si di. Wo kaŋ no nda i go ma care hã, yalla zaara daŋkay sooja kaŋ huru, Colonel Sadio Camara, a gonda miso se alhabar, wala a sinda a se alhabar, sooga no, cinti fondowey kaŋ a ga ne k'i za wo-din miso ra, hala borey din kaŋ go ma sonkom i dira ka ngey alaayaney naŋ i go gangani kaara boŋ, ngey alhako a ma hin ka duwandi. Fondo ga ne ka duwandi a ra, wala miso a ma ne ka sendandi koyne, haya no kaŋ sanda iri ga lakkal daŋ a se. Iri ga willi haka nanguro da Mali, Niger nda Burkina nda care gama. Tchad, nga zaara daŋka wi ga to boro 1000 nda haya kaŋ bifo din i to ka te nanguro da koyra hinza wo hirray nda care gama ra, i gonda gorey no-din nda Niger labo ga. Wo-din labbi, alhamisa ngi hi go no kaŋ sanda a žigi guuru laala boŋ. Kaŋ a žigi guuru laala boŋ, boro hinka alkadar ngey ka jaŋ ngey hundey miso din ra. Wo-din ra kaŋ alhabaro haya no kaŋ sanda Faransi nga alhabar zaado go kaši ga ne AFP, a na tabatandi ka tonton Cad hundey alwakil alhukumtaray. I ga bayrandi kaŋ sanda borey din borey no kaŋ sanda ži ka koyra kaši ga ne Tera nga ra i n'i zumandi. Haya banda ga kaŋ a ga to jirbi ye tana, i bayrandi kaŋ Cad soojey din kaŋ to ka ta koyra din ra, a si kubay boobo yaŋ go no kaŋ i g'i dirandi koyra ra, kaŋ i booba i si a dirandi kala wayborey ga. Wo-din ra konda kaŋ cire i ga alhadimandi, konda din ga ne ka lawra feeri wo-din miso ra, hala binde i ma bay addalilo kaŋ se a tendi, wala haya day no kaŋ i na daŋ i ga, haya no kaŋ ga mo iri ga lakkal daŋ miso se. Iri ga willi ha ka nanguro da Mali ra, sorfa COVID-19, hõ zaaro konda kaŋ ga huuga nda nga sijjaryaŋo nda nga lakkalyaŋo, i na tabatandi kaŋ boro 1641 kaŋ i na ngey kurey guna, boro 129 ga ti borey kaŋ ga wiciizo bangay. Boro 48 i du baani, boro gu i jaŋ ngey hundey. Koyroy kaŋ gamey ra wiciizo bangay, i manti kala Kayi, Kulikoro, Sigaaso, Kidal, ngi nda Bamako nda nga kuubi kabe ra. Wo-din ra Kayi laama ra Kayi, a bangay boro hinka ga, Kita boro hinka. Kulikoro laama ra Kati boro iyye, Kalabankoro boro 13. Sigaaso laama ra Sigaaso boro fo, Selenge boro hinka, Yanfolila boro fo, Buguni boro fo. Mopti laama ra Kuriyanze a bangay boro fo ga, Kidal laama ra a bangay boro folloŋ. Bamako kuubi kabera ra, komini jina a bangay boro iddu ga, komini hinkanto boro 19, komini hinzanto boro gu, komini taacanto boro 21, komini guwanto boro 24, komini idduwanto boro 23. Sorfa a ma nga boŋ daŋ Mali ra ha ka hõ zaaro, a ga to boro 13835 kaŋ ga wirciizo a bangay. Boro 337 ngey ti borey kaŋ sanda i jaŋ ngey hundey. Boro 7309 ti borey kaŋ i du baani. Hõ zaaro, borey kaŋ wirciizo bangay ga, kaŋ ngi nda borey din i di cere, i man cere kaŋ se i ga ne personne contact, i manti kala boro 2498. Wo ga cabe kaŋ hala ka sohõ wirciizo a ma zollo a ga tun, haya no kaŋ sanda a mana koy jine. Wo-din ra, haya banda ga kaŋ canseyaŋ tendi, wirciizo a go no hala sohõ. A ma te alwaajibi hundikoyni fo kulu ga, a ma lakkal daŋ fondowey kaŋ ga boro jajabu miso din ra, a ma hanga i bande, hala a ma hin ka nga boŋ hallasi, a ma nga kuubi kabera hallasi, Irkoy subhanahu wa taala ma iri kulu hallasi. Wo ti hayey kaŋ iri hin ka i kurmu kurmu war se Soŋay senni ra. Gure ganda Abdullahi Ibrahim Polo Kosta gola ga i ma ɲaw i summe ga cere no. Iri ma kani nangu kaŋ ra baani kani. Wassalam.